Ini da ang singing competition na ini mga pangga. Para labaan da ang magkanta. Para labaan. Ha? Kung isay man. Ha? Kung isay man ang pinakahalaba na magkanta mga tugang, sana ang makakaresibikan pa premium na sarong sakong sinsilyo. Char lang, char lang. Kung isay man ang makakakanta nin halaba, pinakahalabang kanta, siya na ang manggagana. Tuloda ang contestant mga tugang, tuloda ang contestant, susaro da Hapon, susaro Amerikano, tapos may nakasuro sa bitman da mga pangga na matibayo na magkanta, Bicolano. May saro da ang Bicolano. May Bicolano na naman. Taramdaman ng mga Bicolano. Ay, dahil mapadaog yan. Dawa sa anong bagay. No. Ini na mga Bicolano talagang very competitive. Sa dawa, anong larangan, dawa, anong bagay, mga tugang dahil mapadaog yan. Dawa, pistahan. Karakanan. Dahil mapadaog yan. Oo yan. Competition na da mga tugang, quiet ka mo, makanta na. Primero da ang kumanta, mga panggaso Hapon. Para labaan daanin kanta. Kinanta da kasuhapon mga halang kaon da ang piyesa, mga kanta da ni mga Michael Jackson da ang kanta. Itong Maro. Mga halangga Michael Jackson yan mga halang kaon ng piyesa kaya mga kaya mga kanta. Kunyan da mga tugang, 2 oras da ang kinanta kasuhapon. So kanta ni Michael Jackson, dahil na da kinaya, hanggang 2 oras lang da ang kinaya niya. Talagang mapula na da ang pisngi mga kakakanta. Mapula ho na. Nagbablush na da, garo ng garo ng kunyan. Mapula na, sobrahan ng kakakanta. 2 oras lang da, di para lakpakan si mga tao, 2 oras. Ayan, matibayo ng Hapon. Sumunod naman da ang contestant mga tugang, so Amerikano. Amerikano. Ang kinanta man da kan Amerikano mga haralang ka man da, para lang kawang gayon kanta da ni Michael Bolton. Michael Bolton da ang kantao na da kan Amerikano, so kanta ni Michael Bolton mga pangga. 4 na oras da kalaba. Araw da kato katibay so Amerikano mga dugang. Urupakan da so mga tao. Dahil da kinaya ka so Amerikano alang na da ang halanuhan. Mara na da. An ngaraggag da mga pangga. Kukunya na. Garatok na kang kanta. Hanggang 4 na oras lang da si kinaya kan Amerikano. Urupakan si mga audience. Gana na ngayon Dinaog ngayon so Amerikano, 2 oras lang ngayon, gana na ngayon Amerikano, matindi. Matindi pa lang ngayon singer na ni. No. Yugo mong 4 na oras kang magkanta na yan na dire-diretso, kaya mo yan. Ako nga ni digdi, 5 minutos pa lang nagtitiwa-tiwa dahil ko na kaya. Ngunyan, so Bicolano da ang contestant mga pangga, kunyan da, threatened da ang maray, insecure da siya duman sa performance kan sa yung kalaban, matitibay da, Pero sa Bicolano, may secret weapon. May sikreto siya. Kaya niya da ang dogo nito ning para labaanin na pagganta, mga tugang, ngunyan, kang apo doon sa Bicolano kan MC, masunod na makanta mga tugang, mayog iba. Bicolano. Nagduba na sa entablado sa Bicolano mga pangga. Kumanta na sa Bicolano. Araw nito ko anong kinanta ng Bicolano mga pangga. Pasyon. Naagahanda itong kakakanta. Napuyat na sa mga judges. Napuyat na sa mga judges, mga pagkakahalat ka na Bicolano. Pasyon ang kinanta, nag-aga ito magdamag. No. Kaya ginana ito kan Bicolano, urupakan si mga tao, maski sa mga audience, mga tugang puyat. Abang nagkakanta pati da sa Bicolano mga pangga, may nag-iikot da ang gin.